Tu te lèves lentement, comme la lune nouvelle se lève sur les ruines. Tu voudrais gravir l'escalier du ciel, te changer en une clarté d'un or pâle, et faire pleuvoir tes rêves sur la nuit, sur les eaux ténébreuses, sur le long sommeil agité des hommes, sur les forêts incendiées. On ne distingue pas l'obscurité de la pierre de celle de la nuit, la nuit de la pierre de celle de l'homme. Sans mot dire, tu tournes tes regards vers le bas, tu vois les toits brillants d'humidité, les rues où nul ne remarque ton absence, les places, les ponts, les lumières sophistiquées, indifférentes, indécises de la ville. Horizons qui ne promettent qu'une nouvelle disparition. Tout seul, à grand-peine, tu te mets debout. Par-delà l'espoir et le désespoir, le bien et le mal, tes bras sans force pendent à tes côtés comme des ailes brisées. Dans un courant d'air froid, ton ultime pays libre te fouette le visage. Un vent chargé d'éternité qui disperse tes cheveux. Mais il rassemble tes morceaux épars et te rend ton visage.